Kardom, pini lithot ta nili labang so studio along ke bang lo posenili ning arong olo lapen labang so studio ahem phu atuma phantame nili jasmet akiro pilo lapen pini karbiang long arat kiduan la nilip ni hang ni tur ni jang ke do atum aphan an nili aprang silam ning je aprang nili khaya ke chisong akardom di pajir ilo kardom nili men bronson keli lanlo la sinon nili jasmet ki pudam kantung ke patumi ni phai kreisi chikloyon troksi lapen surihini ra ingko ra pho arni patumi APLHC NGO po atum jem sanse rita kramsapi pitor tiso atum karbi anglong hemprek aparman lapen autonomous aparman patumi alang litumbar lo karbi anglong arat atumaphan kapamang hutikang lapen kapachubay tikang ke autonomous aparman si alang litum kebar kusi atumi kachingkida hada kedam abangke alang litum kedam thupen kachingkidam abangke dak rat aphan ke peklang ke autonomous aparman aphan chingki chithan edlo lapen chief minister Himanto Biswa Sharma pen tanang chi chak dun edlo lanon article aphan tanang pe implement pipo lapen nang pachun pipo pusi alang letum ke rat ahongjai along lam kevat sitame APLHC NGO atum akimang ke hala arni ongdung hot penta labangso NGO ke hemprek aparman phan kali kuta klangda hemprek aparman kali karbi anglong arlo kunat si develop kavema kunat si kaching thur thema hala bangso adim kirab dunji labangso aparti mate labangso sike form pusi klangda sitame nona bangke alang letum rat atum phan pamanghu rat atum phan ke pamanghu bang sar ke pelam the guti rupo ing nek lo hansrong pangphar ripu non MLA election nang kile ji dok ahut alang letum rat aphan ke pamanghu asai sike klep lasi atumi klangdak lo 2021 4 September arni Songtrok atum ekor mate ridak kachipi labangso alama bangsi nona bangke klang thu ham lo hala bangso adim along Songtrok akija tumhan officers atumaphan nilitum asar atumaphan ahisap enpon pe pinpen atumi NGO APLHC atuke chonghudam deplo lasi pini nili labangso alam arjana long wang nangkok abangke nilitum Songtrok officers atumaphan kopia posi dakarbi anglong ke Japon CEM tuliram rong hang alangli si hala bangsa hutta kachingki kachithan pen Songtrok atumaphan ta nang pasunlo lapen ekor ridak hai huita pachipidun lo sita patumi arni la Songtrok officers atau nilitum asar atumaphan labangso alam along pon pedat abangke nilijasmet ninduk cepeklang lo ninduk cepeklang lo alang litum nilitum Songtrok officers atumaphan pini arni alang litum nang turchor khangyang lo hala bangso ekor science along kepichunji lapen chok chingkinang chithanang puta nilitum officers atum chini dunde patumi apor lasi alang litum laket chok chepik lo jem sanse pitor tiso lapen rita kramsapi atum jasmet nilitum Songtrok officers to atumaphan lapen nilitum aphan nang chingduk vek ningchi laki nili sodak pensi alang litum han pin remlo lapen ke jasmet alang litum le lahai implement nang ji pu kaning ji nang ji atum kali labang so alam the nili alang litum han pu sodak lo lasi alang litum prabjin pen labang so alam nilitum Songtrok officers atumaphan labang so alam puthot social media lang pen alang litum dia nang chuhang nang ji dia nang chuhang hep latang te alang litum aphan ning abangke nilitum Songtrok atum anta memedaji lahanda lapen ke nilitum aphan CM tame lake Songtrok atum aphan ke nang rejected lo pusinilike pudampo na pudampo athe rejected lo pu abangke nilike pudamji abangke alangli atumi aporke laso along la ridak kachipidun atum aphan an kenere pendo PDC ki pendo la penamparta KPRT song thamdo nil tum UPR pendo
la ke ja atum ana phan ke alang litum la bangso implement bangso ke ching kiji alam binong pulatang ke alang litum han pon et si ching kin lin rap sai nang ji che than lin rap pet nang ji ante la bangso akamalong ke ko pia posi la nilitum songtrok atum officer tum han pon pedra ko pia posi pamang huprong lo di kiri ya bangke akaprek lapen ke cho bang kaprek pusila sa kam klem jima kali lagi nilitum cedonun lapen jasmen nilitum ningduk lo jem sanse lapen pitor tiso rita kram sapi tum han nilitum ningduk lo la bangsa lama longa bangke jasmet ke laki APHRC NGO tum han ke laki nilitum ke ningkang sanse cipeklan tang lo lahan lo lasi la bangsa lam lake rata phan pamang huang ne atumi alang litum ruithule thot nang nak lo patumi alang litum social media ahong jai long bangke himanto biswa sharma phan chetong damsi kalbe anglong hemprek apartment ke alang li nang chichak nun pamelo lapen nang chithanun pemelo prap jin pen la bangsa isu ke non dir hirong sopialong alang li damlo tang tenang place bidun po lapen prap jin pen la bangsa kam nang pachun pipo pusi alang litum social media ahong jai long kiva lapen james hanse alang li methang mata lake ninje lake kachobai lake chobai lake nilike bisas un athe bisas se alake rat aphan kapamanghu mone BJP long kipon etjiapa jo APHRC NGO ke lason anang dengsi ke claim lo osi APHRC NGO atum ke misen kupo BJP long kipon ji abidi setan nangli tu aphan chini nangli tum ke BJP agent BJP wing BJP PP ke kadun bongo sina Bihar sina tum nang kitur nang ke sak nang ke dong nang ke si nang ka dep nang ke tur nei laso aka kecicak dun jiat tu nang letum ki nili nang letum han sinang pulu lage lasi nilitum ahin mate nilitum asong pen ke lage ang kroy dunun lage nang che don dunun nilitum officers apan nang letum prabjin pen dia chang nang ji patumi apor Guwahati rong supi an ponlo inut bahini tumhan ponlo sita hala kacing bai bek along ke ponpe lata kacing bai bek along ponpe de amat along ke prek biko ama alang letum cingki dam jot antem niletum song along ke claim officers atum munit kali delo malatum jem sanse niletum song truck officer atum munit kalima lale pon pame inut bahini pon pame leha kacing bai long ponpe de he munit kali malatum jem sunset pini arni ang bong amat nang li social media hong jailong song truck officer tumhan dia chu hangek nang ji nili kroi kre ako kali plotang ta lake chokche lake lam do kokji lake la oso chele makam kali nele tum officer song truck officer tumhan sinang litum nang ke palusi nang litum ko pene osomar kiju ya son thengbeng na hodai kok sila tumju ipo pusikitin ma nile tumju ye nile tumju ye lake lasi nile tumta ajat penosatan tum officer pancing hondu la penil tum officer pan pinian nile tum ekor cetok derlo la pen cetok penon tum ke hem si cedorep lo seta pini nile tum officer alam charge je si nile tum sui jam nile tum kemple pinian ni anta officer tum ko pisi nang ke pin khat nang ke pin lar pan ma la sateng sin tum pinian ni anta do bomlang thak bomlang klem bomlang lasi la bang nang chini tu nang letu lalu lasi laso implement me la pen chok che nilitum officer tum pen chingwai sai chingwai peme chethan peme isi along chhang peme tox ingni peme ka pen si chok po la bangsa aron na bangke pon sa tamikal biang long arata tum nang chidon dunji aning na ing sam dunji la bangsa alam pon det pen stame kalbi arat sulang do atum anang hang dun joje det ji po alam anason si nang letum pon chon ji kalbi arat kalbi solangdo akhe tum an ke hang joji alama bangke nang tum ponlong le lagi nili nang kladak kesenang ninjil lasi pini angbong kalite prabjin pen nang tum social media hong jailong bang nangji lahan lo nili nang tum pan pachini lahan ningje pensi nili lam the rip ik cheklo karong